สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายพามาชมไฮไลท์มันๆค่ะการแข่งขันของลีกอเมริกาแอตลีตอันลิมิเต็ดนะคะระหว่างทีมเฮนท์กับทีมโรเซนทานค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะทีมของเจเจนุสรานะคะอยู่ในทีมเสื้อสีส้มนะขอพูดแทรกนิดนึงนะคะครั้งก่อนเนี่ยทีมเฮนท์ได้แข่งกันกับทีมฮิลลี่นะคะคราวนั้นก็เอาชนะไปได้ค่ะทุกคนแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งครั้งที่2นะคะในสัปดาห์ที่3นะก็เอาชนะได้อีกค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมันแค่ไหนทีมโรเซนทานนะคะนำอยู่6แต้มทีมเฮนท์2แต้มค่ะเจเจเซตค่ะBump set overhead. Here comes Chaussee once again. She's already collected a couple. There's number 3. เขานำห่างเป็น7แต้มเลยค่ะ And she is constantly playing in a flow state. Pass game is what they focus on. And it's something that they're going to have to continue to develop in this match because they're usually not. The orange side. Right down the line again. Melissa Gosto trying to cover up Chaussee as that ball is thrown to the corner by Nia Reed. Now Nia Reed, you got to keep your eye on her. เขานำเป็น8แต้มค่ะเสิร์ฟพลิกเน็ตนะคะตบนี่ค่ะเจเจเซตให้สวยเลยค่ะ David Chaussee in that right back. And talking to Dave Rubio, he loves when teams serve that position 1, that right back spot because it clogs สุดยอดค่ะ everything การ up. เซตของเจเจนะคะคือแบบเอี้ยวตัวแบบโอ้โหโค้งสวยมากค่ะ Dave Rubio, longtime head coach at Arizona, just เล่นจังหวะ2ค่ะ that program along after more than 20 years. เนี่ยค่ะโยนบอลไปได้พอดีมากๆเลยค่ะทุกคนสูสีขึ้นมาแล้วค่ะ9-8ค่ะยังดีเฟนส์ไว้ได้ค่ะน่าจะตีออกไปเองค่ะ9เท่าแล้วค่ะทุกคน They are finding Chaussee wherever she is at. That one finding its way through the block as well. Page 6-3. There's a differential there that you can really target. A ball high, hence will pass it. เซตให้สวยมากนะนี่ค่ะบอลเร็วค่ะส่งให้มอลลี่แมคเคจค่ะ Rosenthal. You got Molly McCage, you use her. Facts. Indeed. They're trying to get to the middle, but instead it's a block. Bastianelli up there. ขึ้นนำแล้วค่ะเป็น11-10ค่ะCruz with a moment stop thrown to the corner. That's ลงที่มุมพอดีเลยค่ะ The ghost playing zone 6. Did actually put her hand on her chest. That's my ball. Afterwards, Mandawida pass swing transition coming. They're trying to throw to that corner again. A noted effort here from Team Rosenthal with the off speed. โอ้โหดีเฟนส์ไปได้ค่ะไม่ทันค่ะทุกคนพยายามจะพุ่งไปรับแล้วนะ Full speed ahead. The steamroll half block out there. Ali Bastianelli almost forgetting about her. So both these teams doing exactly what was done. เซตได้หลายรูปแบบนะเมื่อสักครู่นี้ Their target. That ball blocked, jousted and thrown out. The veteran Alicia Childress will get the kill. Legendary venues in the sport. You were there, weren't you? I was. นี่ค่ะยอด I believe that's right. Oh, Bastianelli all by herself got a big piece of that สุดยอดค่ะ Reset coming. Backslide, Rosenthal. Yes. โอ้โหทีมโรเซนทอลนี่เขาแบบตกหนักเหมือนกันนะนำอยู่3แต้มค่ะ Oh, that was some beautiful handwork from Nutsara. And got enough of it. โอ้ไม่ทันค่ะทุกคน Playing with her national team in the Pan Am Games. I think you were in Chile yesterday. Were you I was, yeah. I flew down on Friday, called the match there, and then came back up this morning. I'm a little jet lagged. But she didn't even play, so she'll be fine. She'll be fresh to come back. Okay. They didn't need her. All right, team. Heading into the week, we had 700 trees already committed. We're adding to that total right now on your Sunday evening. Also, nice ได้ค่ะได้เป็นแต้มของทีมเฮนท์ค่ะ Cleaning up the situation. I didn't see a touch there. I didn't either. Linehan way off the net, rolls it. Namaris Velez Augusto's all over it. Outside. Cruz, no.
Quick in the บล็อก middle. ได้ค่ะ It's 2-3 touches. ยังข้ามมาได้นะ โหดีเฟนส์ดีจริงๆค่ะทีมโรเซนทาล Bouncing off her back. ลองเปลี่ยนคนตบนี่ค่ะ ได้ค่ะ The women in orange. กว่าจะได้แต้มนี้ โอ้โห So again, get this reception. Good enough. Run the middle. โอ้ ไม่ไหวเลย Started นะ with คะ Claire Chassé, ended with Kayla Compton. เขานำอยู่ 20 ค่ะ What she can do there, keep swing. Runs checked in and misses the connection with McKay. Jen. Linehan trying to throw to the corner. Chassé was already there anyway. As a backup, defend ไว้ได้ picks ค่ะ that one up with the right hand. But he also stretches out, covered. เขายังบล็อกได้นะเมื่อสักครู่นี้นะคะ บล็อกได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ But it'll be over on ESPN2. Tough short serve. Allie Linehan. She'll be in the middle back. ตบ Vanderwada down the line. Chassé with the dig. ลงค่ะ With that long ลงที่ฝั่งของทีมโรเซนทาลได้เป็นแต้มของทีมเฮนท์ค่ะ And it's good pass. McCage. Chance to score. Chassé. ไม่ทัน No, not yet. ทันไหมคะ โอ้เจเจไปรับมา Bruce, pass, swing. Oh, found the back. Softly ทีม done. เขาขึ้นนำเป็น 23 แต้มแล้วค่ะทุกคน Because of that, it is a very cool ทีม part เจ of เจ our อยู่ที่ program. 18 แต้มนะ But now, let's go sideline. Savannah, you got something ได้ for มา us? เป็น Definitely. 19 ค่ะ Talking to Jenna Rosenthal this morning at their little serve and pass to warm up for the day, she said that she watched them. Hintz has struggled a little bit in serve receive and with passing. She said the other thing she wanted to do, put Morgan Hintz out of a job. She wanted to avoid Port at all costs when it came to serving โอ้ and on their offense. บล็อกได้ She's trying to ค่ะ keep it away from their cap. Now, Well, they're ใน gonna have to ช่วง do more ท้าย rally เซตแบบนี้นะคะ to score some points. Wow. Rose taking her, who's in there to block. Gets one, gets two. โอ้โห And the second one is a ได้ win. ค่ะทุกคน สุดยอดจริง Touch blocks in a row. ๆ มอลลี่เสิร์ฟ Three-point run. Has the women in orange within two. Is that one in? No, it's ออก not. หรือ It's เปล่า too wide. And the run. ออกค่ะ See if you can เป็น bring 23 ต่อ 22 นะคะ your excitement to this state. That ball tipped over, looking for a tie. Bruins taking her Top. outside. Vanderwada with a reach. Linehan, perfect positioning. Where do you go? Back to Vanderwada. Through the block and down. We're tied. at เท่ากันค่ะ โอ้โห จากที่ตามอยู่นะทุกคน มาเท่ากันได้แล้วนะคะ ตอนนี้ Called by Rosenthal. Tip, nobody home. ทีนี้เขาก็ขึ้นนำ 24 แต้มไปก่อนค่ะ เป็นเซตพอยต์ของทีมโรเซนทานค่ะ Acer does it. รับไม่ดีนะคะทำให้เขาชนะไปก่อนนะในเซตนี้ คะแนนสูสีเลยค่ะ 25 ต่อ 23 ค่ะ Both teams executing the scouting report. Vanderwada. All right, Linehan passing next มาดูใน to เซตที่ Vanderwada 2 right กัน now. ต่อ She gets ค่ะ the first serve. It's a bad โอ้โห pass. เจเจ Vanderwada is trying to hit มา out. เซตลูกนี้นะคะ Reed. Tipping. Can someone get a swing? Payaso can. A lot of off speed here to begin set two. ข้าม Set มา over ก่อน the corner to Morris, leading with the left hand. เป็นเกมรุกของทีมเฮนท์ค่ะ Slide coming back อ to อ the กหรือ pipe. เป Good ล่า idea. Not executed. แต้มแรกกว่าจะได้มานี่เหนื่อยเลยค่ะทุกคน They come once in a million เหนื่อย years. เลยนะคะ That ball's going to make it just over and sliding underneath. บอลเร็วนี่ค่ะ ได้นะคะ I wonder if that's the tempo that Savannah was talking about when there were no blockers in that position. That's a great tempo. ผู้เล่นนี่ต้องเคลื่อนตัวเร็วนะคะ เพราะว่าเจเจเนี่ยเซตบอลเร็วมาก Good ค่ะ head of steam. That will go up into the lights, and anything touching on your own side is good. Vanderwada again. นี่ this time ได้ off the extra ค่ะ ball. That's a pretty good matchup. If I'm 3 team ต่อ heads, 1 แต้มแล้วนะคะ I ตอน like นี้ Vanderwada versus Childress. Down to a 7-2 lead, only to have Team Hens crawl back to a tie at โอ้โห เซตไปแบบ Chassé trying to shoot the corner. There were two players there. Why don't we go back to swinging? Not a good opportunity there. Chassé trying to throw it again to the line. Now it's 4-2. And that's really Deep serve, pass sideways by Velez. เซตตกนี่ค่ะ บอลเร็วค่ะทุกคน Ball control
from Team Hens to regular, not as consistently spread across the offense as it was a match ago. โอ้ดีเฟนไว้ได้ค่ะเจเจ้นะคะกลิ้งเลยค่ะ She has some pause. โอ้โหสุดยอดค่ะแล้วก็รีบลุกขึ้นมาเซตให้เพื่อนตบลงไปนะคะโอ้โหเจเจกับมอลลี่มาเคชเข้ากันดีมากๆเลยค่ะสวยมากเลยนะคะลูกเมื่อกี้นะ There's layers to us. We're deep. ออกค่ะ Broken out here in Mesa, Arizona. Volleyball season 3. You have a chance to join us. We'll be in Mesa, Arizona 2 more weekends and tomorrow night. นี่ค่ะ That ball caroms off. วิ่งไหลหลังมาตบนะคะสวยมากๆเลย Ask Jason Watson in Arkansas if they're happy about that rule. Had a player full dive. โอ้เขาลงที่มุมเลยค่ะทุกคน In a match. That yes, we're all. Great dig. But Les Augusto with the cover. Cruz composes herself, but it's just wide. ออกหรือเปล่านะคะ Hence to earn these points. รับลูกเสิร์ฟไม่ได้ค่ะเสิร์ฟเอชค่ะ Molly McCage and สุดยอดเลยค่ะ ผู้บรรยายพูดเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้เอช that ball เสิร์ฟ through นะ the คะ block and down. It gives us a chance. Overhead เนี่ย against ค่ะ the เซต flow. สวยมากนะ Doug. โค้งตัวเซตสวยมากค่ะของเจเจนะ Hence back up off the ground. Perfect pass opportunity here. Reed. No. บล็อกได้ค่ะ คะแนนนำห่างแล้วนะคะ ทีมเฮน17 แล้วก็ทีมโรเซนทาน10 ค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 18 แล้วค่ะ เขาก็ไล่ขึ้นมานะคะ เป็น 18-11 ค่ะ Get in transition, Keith. Get ready to hit. Chaussee laces one at Linehan. Linehan inside the block. I actually got the chance to catch up with Allie and husband Riley, right? Animal, did they bring their dog Ivy with them? That's what I want to ask her. If we get her in the chair, chat, I need to know. It's always better if you do. There's a block. เป็น 20 แต้มแล้วค่ะ นำห่างเลยค่ะทุกคน Is now in a different part of the planet. Pretty neat. Fully involved in the Swedish life. Another block. Hence with the dig, that'll stay on the side and getting in the way of the side. เพ้นรับดีมากนะขุดบอลขึ้นมาได้นะคะ Well, we got really เป็น excited กัป about ตัน Middles ที to มนะคะ start. ทีม So เฮน Athletes Unlimited, and just the way the athletes are, get your replica jersey and some of the all-new merch. It's available. ได้เป็นแต้มของทีมเฮนค่ะ Go and get your way up. We saw you repping some of the swag the other day too. That was quite nice. Yes. นี่ค่ะ My เฮน side, รับ my ดี preferred มากค่ะ size, it's medium. That ball's passed over. Van der Waide, soft touch. Hit it. McCage to the corner. She collects ลง another ค่ะ contested ball kill. And you'll notice. Play here. ตอนนี้นี่คือเจเจออกไปพักแล้วนะคะ เปลี่ยนตัวเซตคนใหม่มานะ Because the first set was just a deuce set. Team Hens is now leading a commanding 8-point advantage. Now make it 7 with that kill from Team Rosenthal. But we're looking for that. Say pretty quiet in this second set. 8 อีก points 3 in the แต้ม first, เท่านั้นค่ะ 2 now in the second. That's a huge miss for the purple side. Net violation that time by Neil Parker Robinson. Next to Jenna Rosenthal, who's in his blocking 23 แล้วค่ะ Little hybrid serve. Dig, Linehan, outside bump set. Van der Waide takes a big swing. อีกรอบนึง Not a great opportunity เขาดีเฟ there. นต์ไว้ได้ค่ะ ไม่ทันหรือเปล่า ทันนะคะ Gets enough. ข้ามไปก่อนค่ะ Middle defense. โอ้ A heater. หนักมาเลย I don't ค่ะ think a libero digs that one. Yeah, that one's not coming back up no matter who. Dig by Rosenthal. Tight bump set. Sky pokey, no good. Priasso looking for ออกหรือเปล่า hands. นะคะ Looked to me like there were some hands there. We will have a captain's challenge, perhaps. Ever so slightly, and Fayaza knew พ immediately. ยายามชันเลนว่ามันทัชหรือเปล่านะคะ Oh yeah, there it is in the fingers. And sometimes you can just feel it. You don't have to necessarily hear it or see it. Fayaza having swung a ผลออกมานะคะ ทีมเฮนส์ก็เป็นฝ่ายชนะค่ะ The orange side is doing ใน a much เซตที่ better 2 นะคะ ตอนนี้ก็เป็น And they find it there on the block. No question there. 2 No เซต block ผ่านไป assist. แล้ว It'll be นะคะ all the points for Genesis Priasso. อันนี้เข้าสู่เซตที่ 3 แล้วค่ะทุกคน Another block, back to back.
They had 10 on Friday, and they're starting to pile เจ up. เจนุสรากลับมา It takes a little ล bit ง more เซตในสนามอีกครั้ง to นะคะ do what you want to. And also sometimes it's actually easier to pass. So if you do a top spin serve that doesn't have the same I've googled you. I've seen it. Stalker. Right side. Through the block. That one was just on the line. นี่บอลเร็วค่ะ แต่เขายังดีเฟนต์ไว้ได้ค่ะ Overhand dig, and it pays off for her side. Claire Chaussee, you wondered where she was? There she is. There she is. Welcome back. เป็นคะแนนของทีมโรเซนทานนะคะ ลูกเมื่อสักครู่เห็นรับไว้ไม่ไหว It's not a ค่ะ bad night from Chaussee. If I look at her stats as they update here, 11 kills. Well, if you look at that by set, โอ้เสิร์ฟพลิกเน็ตมานะคะ first and negative 50 in the second. That's the difference. A whole set. เคาะข้ามไปUp on top of the net. Bastianelli almost had enough of it. Chaussee into the block. Oh. Two touches, that has to go. Double axe handle from Hentz. Hentz bump set. Linehan coming in, thrown to the corner. อ่า No. สุดท้ายได้เป็นคะแนนของทีมเฮนค่ะ Team Hentz. It's โอ้โห four. กว่าจะได้แต่ละแต้มนะคะ ทุกคนเล่นเอาเหนื่อยเลย Perfect pass. Inside X. Wide. But a net violation อ will อกหรือ save เปล่า it. นะลงนะคะ Tomorrow เป็น night, คะแนน Joe. ของทีมโรเซนทานค่ะ Beach volleyball on occasion. Rosenthal, that ball is popped up. ดีเฟนต์ไว้ได้ เฮน all ส์ the มา way there. ขุดเอาไปค่ะ เจเจเคาะข้ามไปก่อน Dump. โอ้โห รับยังแบบดีเฟนต์ไว้ได้นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ Palazzo was on that dump. ขึ้นนำ6แล้วนะคะ 14 points. They just need to score that much. บล็อกได้ค่ะ มอลลี่แมคเคชค่ะ You need to come and watch Molly McCage. 18. Once the women in orange hit 18 points, they will win the overall because there won't be enough remaining points for the other side to tie it up. Outside, too low again. Good call by Hentz. Where do you go? McCage backslide. No. ยังนะคะ บอลยังไม่ตายไต่ก็ลุ้นไปก่อน That ends up being a perfect pass by Oh. Payaso. โอ้โห มันจริงๆค่ะ เจเจเซตอีกครั้งหนึ่งบอลเร็ว Backslide, block all over it. โอ้โหแรลลี่กันนานเลยค่ะทุกคน ดีเฟนต์ไว้ได้อะแต่ละฝ่ายเหนียวมากค่ะ Right side, Parker Robinson, yes, finally. ในที่สุดนะคะ Flat ก็ off the end line. ต้านไม่ไหว A lot ค่ะ of work for that 6th point. What a hard here in Athletes Unlimited. If you โอ้ don't โห get the ลูก start เมื่อ in สั the กครู่ first แรล half, ลี่นานมาก you ค่ะ find your way in. So I hope she does well here. That ball off the นี่ค่ะ side and gone. For the women who are clad in orange, but are they? In the last 2 sets. Well, you know how you don't get rattled. You're a 3-time วิ่ง national ไปเซต champion. ให้เลยค่ะ Golden age, resurgence of Stanford volleyball. ออกค่ะ Some of นี่ those other terrific players in that era. ได้มาเป็น11แต้มแล้วค่ะ Scoring rotation again, 11-7. Tough serve from McCage starts it. Vandewada, tough transition. อ่า Really tough when you're faced with Jenna Rosenthal. อ๋อ That's important for her. นี่ค่ะ เซตส่งให้เร็วๆแบบนี้เลยค่ะ From her knees. เซตเร็วมากค่ะ ผู้เล่นต้องตามเจเจให้ทันค่ะ Overhead, Parker Robinson looking ออก down นะคะ line, just missing. Net violation is going to save it, so point Team Rosenthal. No one knows what that is anymore. Something with aliens. Not quite. Oh no, open net. Woo. I think coming down from a spaceship was Linehan there. Been running the offense across the front row multiple times, and it's been successful. Down the line, hit Scott. Not enough. ถูกตำแหน่งแล้วนะอยู่ถูกจุดแล้วนะคะ แต่บอลมันไม่ไปให้นะคะ เห็นเมื่อสักครู่ That ball is gonna เสิร์ฟ take พลิก the มา tape นะ under it. เจเจต้องย่อเซตเลยค่ะ แล้วก็สำเร็จค่ะ When in doubt. โอ้โห บอลแรกมาไม่ดีก็แก้ไขได้นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ Chance to score one. โอ้โห เห็นคือแบบ Right side offense, Vandewida blocked it. And Bastianelli Hey, ha, one-on-one sudyod blocked it. ha. No doubt about that. The finish for number 55. So Hentz remains undefeated here in this season. The only player to do so. อืม Inside of Vandewida with more power. And there's a little... Nowhere to be found. คะแนนสูสีกันเลยนะคะเนี่ย Mia for another in the opposite position. He โอ้โห restarted. And Parker Robinson ไม่น่า set ทันนะคะนี่
Right side. Parker Robinson. Did she get a touch? Looking for the hands. No. So hence 20 ต่อ 17 แล้วค่ะทุกคน Can't allow them a huge run here at the end. เดี๋ยวเจเซตค่ะ Marshall as it goes to sliding under. Chaussee in transition is stopped บล็อก by ได้หรือเปล่านะคะเมื่อสักครู่ Tori Dixon like สุดยอด performance ค่ะ at the end of the นี่ set ค่ะ from Ali Bastianelli. I mean, she Already taking that over. บัสเตนาลีนะคะ What our final score is, we'll see. 69-57 at the moment. Another block. Oh. And another block. Ali Bastianelli, calm down. ทำแต้มได้ติดกันเลยค่ะ Tight inside. Bastianelli. เขาก็ไล่คะแนนขึ้นมานะคะ I know exactly the feeling she's feeling right. ตกลงไปค่ะแรงๆเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ Does it look like Team Hens is just getting certainly They're did. running คือเข้าขา circles. กันดีมากนะ สมาชิกในทีมเห็นนะคะ Touch almost. Just out of reach. ไม่ได้นะคะลูกนี้ 3-19. Vanquished any talk of an orange curse. It's over. Chaussee thrown to the corner. That's not working this time. เจเจเซตค่ะ บอลเร็วค่ะ Front of the setter. สำเร็จไหมยังนะคะ Short, McCage, good pass. ปึ๊บ Right side Corazzo. อ่า That thing was ไม่ flat. ได้หรือเปล่า And 4 hours for Team Rosenthal. น่าจะออกนะ ออกแล้วค่ะ คะแนนมาเป็นของทีมโรเซนทานค่ะ That ball is เขาก็ออกเหมือนกันนะ เขาตีออกไปนะคะ ตอนนี้ก็คือชนะเลยนะคะสำหรับทีมของเจเจนุสราต้อมคำค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่คือเป็นการชนะครั้งที่ 2 ของสัป Second ดาห์ match ที่ is on 3 the นะคะ way at 9:30 นี่ค่ะ Eastern ESPNU. It'll be Team Hilly taking on Team Edmond for Savannah Collins.